صل وسلم يا ربي، يا ربي، على النبي سيدنا. Abdul Al-Ansari, Abdul Al-Ansari, gurèe geuh, apa dah? Abdul Rahim Al-Iraqi, Abdul Rahim Al-Iraqi, gurèe geuh Imam Nawawi, Imam Nawawi teuh gurèe geuh. Ha? Kamalus Salam, Kamalus Salam teuh gurèe geuh. Abdul Ghaffar Al-Quzwaini, Abdul Ghaffar Al-Quzwaini teuh gurèe geuh. Muhammad Syamil Saghir, Muhammad Said Syamil Saghir teuh gurèe geuh. Imam Rafi'i, Imam Rafi'i teuh gurèe geuh. Ha? Ha? Teuh gurèe Imam Rafi'i. Abdul Ghaffar Al-Quzwaini. Abdul Ghaffar Al-Quzwaini kan gurèe bak nyan. Muhammad bin Yahya. Ha? Muhammad bin Yahya. Muhammad bin Yahya. Muhammad bin Yahya gurèe geuh Imam Ghazali. Imam Ghazali gurèe geuh Imam Haramain. Imam Haramain gurèe geuh Muhammad Al-Juwaini nyang neuneuk malem bak Uncik sidroe. Muhammad Al-Juwaini gurèe geuh Toh? Abi Bakar Kufar Al-Marwazi, Abi Bakar Kufar Al-Marwazi gurèe geuh Abu Zaid Al-Marwazi, Abu Zaid Al-Marwazi gurèe geuh Abi Sa'id Namati, Abi Sa'id Namati gurèe geuh Ibnu Surid, Ibnu Surid gurèe geuh Al-Muzani, Al-Muzani gurèe geuh Imam Syafi'i. Imam Syafi'i, ya, murid geuh jeuet keu mazhab laén, Hambal. Gurèe geuh Imam Malik, Imam Malik, Nafi', Nafi' Ibnu Umar, Ibnu Umar bak Rasulullah. Dari Ibnu Surid, na geuh bèk salah murid geuh Junaid Al-Baghdadi, nyang po mazhab tasawuf. Jeuet Imam Junaid Al-Baghdadi, po mazhab tasawuf, ureueng mazhab Syafi'i. Po mazhab tasawuf, Al-Imam Junaid Al-Baghdadi, dan geusebar luwah that-that lé Imam Al-Ghazali, ureueng mazhab Syafi'i. Ya. 55 thôn geupeuwafeuet Syafi'i, lahé po mazhab tauhid, Abi Hasan Al-Asy'ari dan Mansur Maturidi. Abi Hasan Al-Asy'ari ureueng dari murid-murid Syafi'i. Ureueng Abu Hasan Al-Asy'ari po mazhab tauhid. Dua droe mazhab tauhid. Hasan Al-Asy'ari, Abu Hasan Al-Asy'ari, Mansur Maturidi. Gobnyan Abu Hasan Al-Asy'ari leubeh awai ninggai sekitar 10 thôn, gobnyan baru punya Mansur Maturidi. Dan Mansur Maturidi biasa ureueng mazhab Hanafi. Tapi mazhab Abu Hasan Al-Asy'ari dari mazhab Syafi'i. Paléng bak murid nyan, ya, na, bak ureueng nyang beuet bak murid Syafi'i. 55 thôn. Ya, teratur ban lhèe boh ileumèe meulalu Syafi'i, jeuet kheun Syafi'i mujtahid mutlak. Teratur ileumèe hadis. Ya, dari murid Syafi'i cit. Tokoh ulama, ayo, nam droe. Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasai, Ibnu Majah. Lhèe ureueng bermazhab Syafi'i. Lhèe teuk, walaupun kon ureueng bermazhab Syafi'i, malém bak murid Syafi'i cit, bak Ibnu Hambal, bak ureueng nyan. Teratur ileumèe hadis, dia Syafi'i cit. Nyang karang ileumèe usul fiqh, nyang keubah kaedah-kaedah keu ureueng dudoe. Nyang Syafi'i, hana soe lagèe laén pun. Tentang ileumèe usul fiqh. Dia tahu, dia tahu muka ileumèe dua boh ngon ruhan fiqh. Timbul laén dari fiqh. Ya. Jadi, lhèe boh ileumèe, ileumèe fiqh, ileumèe tasawuf, ileumèe tauhid. Jak buka tauhid ngon tasawuf nyan ka salah. Ka korupsi dalam tentang pelaksanaan. Jeuet sampai keu Imam Syafi'i mujtahid mutlak. Segala nyang berpecah dari ileumèe donya. Kalau sekadar fiqh, Dan ureuëng ahli tasawuf. Dari droeneuh nyan cit. Sebenarnya karangan kitab, hana nyang dudoe keujih. Nyang surah segala-gala kan dari gobnyan. Al-Quran segala-gala ilmu nyang hina. Sumber. Nyang peugah nyan tapi hana tasawuf juga. Hana tasawuf. Pak saya ilmu tasawuf ilée. Ilmu fikah. Tapi hana tasawuf. Geukarang kitab tasawuf nyang dudoe nyan nyan. Nyang asal ka bak gobnyan. Gobnyan nyang na geupajoh seudeukah ata Harun Rasyid, han pajoh. Na tasawuf deuh. Yoh watée geubeurangkat Mesir, watée geukeubah Ibnu Hambal, geupeugah, "Lôn ureuëng adat, kubur lôn di Mesir, hana lé ngon Hambal." Nyan teurasa, dirasa. Imam Hambal ka lom keunong, nyan, geukirém saboh surat lé Imam Syafi'i keu Imam Hambal. Watée geupeugah, Allah Taala akan geucuba gata Hambal sabar segala hal. Sabar. Nyan dalam pat-pat, tagal kajian-kajian, ka geukirém surat jadi. Hana tasawuf, hana khariqul adat ke? Eh? Hana khariqul adat. Geucok surat nyan. Dudoe, na, geukeubah. Hana trép lé surat nyan. Ka tabak Imam Hambal tentang Quran nyoe qadim, dipeugah lé Mu'tazilah. Hadis. Kalam Allah Taala. Lagée zat nyang qadim, kalam nyang qadim ti. Baru keu nyan. Nyan bak putih nyan, nyan ka sigohlom keujadian nyan teusiksa, ka lheueh geukirém surat lé Imam Syafi'i, beu sabar, peuteun di ateueh nyang beuna. Ya, jipoh bermacam cara, tetap neubeutahan Imam Hambal. Sehingga blah nyan, blah dudoe nyang keumangsa, nyoe keuh habéh Imam Hambal, Imam Hambal lam teutupat 16 thon, teuipoh laba ngon boh ipe cit. Nyan ban buet Mu'tazilah, habéh-habéh that. Karena peue sabab? Ka iteumé khalifah keu awaknyan. Ka iteumé pimpinan keu awaknyan. Lé kuat Wahabi jinoe di Makkah, karena na keu jeuet, ka iduek nyan lé pemerintah nyan muphom ngon peraturan Wahabi. Ubena khalifah nyang awai muphom ngon ureuëng, ngon mazhab peuet. Masa habéh aneuëk Harun Rasyid, boh pimpinan Ma'mun, habéh Ma'mun, boh adik Ma'mun, habéh nyan, jauh aneuëk nyan, nyan keuh nyang koh takue ulama tu. Ya. Na khariqul adah keu nyan. Jeuet, abéh wésan dumna Imam Hambal bak geupeutreun agak nyan Mu'tazilah, lagée lheueh keu Rasulullah, Saidina Abu Bakar geumeubéh, geupeutreun ngon murtad, abéh wésan. Nyan keumeunan Imam Hambal geupeutreun ngon Mu'tazilah, abéh wésan. Tapi karena khalifah ka lam jaroe gob, pendapat nyan ka lam jaroe gob, sampai gani, sampai tepat. Na brat geupeutreun lé Imam Hambal. Imam Hambal dua boh dasar geupeutreun. Nyang paleng brat, lheueh na selain pada ilmu droe, peusanan gurée Imam Syafi'i. Hana suruh. Keudua, sidroe ureuëng lam keutupan. Watée geuteungoh ngon Imam Hambal, geupeugah lé sidroe pancuri lam keutupan, "Syekhuna, gurée kamoe, neubeutahan di ateueh nyang beunar. Hak di lôn, Syekhuna, gurée lôn. Ilôn teuntang salah ngon Allah, lôn tobat ngon Allah. Teuntang lôn dipeunjara ngon pancuri, teutap hana lôn kui na salah. Meulôn di ateueh nyang salah, hana lôn kui. Droeneuh wajar that-that di ateueh nyang meunan, beubeutahan. Hanjeuet, hanjeuet suruh seuleuka." Ya, sampai ipoh teutap geubeutahan teuntang Quran kalam Allah. Hana ka likot ladang hai Imam Syafi'i. Golom keujadian ka geupeusan bak murid nyan Imam Ahmad. Keunoe-keunoe akan teujadi. Dumna Imam Ahmad geupeutrön nyan, atra gurèe geuh atau cit ka atra mendong cit kana. Tapi peusanan bunoe. Geubeutahan sampai habéh umu lam keutukan, sampai habéh umu lam peunjara, han geuturot seulangkah. Teutap Quran kalah, nyan ban bak geupeutreun iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. يا سيدي.